Oh, oke. Makanan favorit kamu apa? Aku suka ramen sih. Ayam bakar. Kalau aku nih suka banget sama yang namanya sop iga. Chicken katsu ya. Kalau ikan gimana? Suka nggak? Kalau ikan, aku suka ikan. Tapi kalau buat anak sih kayaknya PR ya ngasih ikan. Soalnya dia termasuk yang picky banget sama makanan. Kalau ikan sih saya nggak begitu suka ya. Karena ada beberapa jenis ikan yang baunya itu nggak enak, bau amis. Ikan tuh sebenarnya suka nggak suka karena kalau masak ikan kan ribet, butuh proses. Jadi jarang sih makan ikan. Suka sih, tapi kadang bosen juga kalau mau memasak ikan terus. Kita ada sesuatu nih buat kamu. Apaan tuh? Apaan nih? Kayaknya cuma diajak ngobrol aja. Ikan. Baiklah. Ikan mas, kan saya nggak suka mas sama ikan. Nggak deh kayaknya. Ya kalau aku gak suka kamu ya makan. Siap. Wah, ikan goreng yang. Ini ikan sarden bukan sih? Dicobain dulu ya, Bu. Kalau yang ini suka apa enggak? Bau amis kan mas? Kalau bau amis saya nggak suka. Lucu banget ini platingnya ikan. Cakep. Oh, beda ya sama yang biasanya? Aku cobain ya. Iya. Ini si ikannya. Aku cobain dulu. Ini serundengnya. Aku cobain ikannya. Dari wanginya sih nggak bau amis ya. Saya coba dulu ikannya. Gimana? Bentar. Sekali lagi. Serundeng. Kok enak? Kok ikannya ternyata pakai bumbu serundeng enak ya? Enak. Unik banget rasanya. Ini ada serundengnya ya? Enak nih. Tekstur si ikannya itu garing ya? Ini abang mah. Bukan, ini itu serundeng. Enak ya? Kakak suka? Suka? Enak? Enak. Oh, sama. Cocok banget dicampur sama nasi nih. Ikannya nggak amis sama sekali. Rasa serundengnya juga gurih banget. Ini ikannya empuk banget loh mas. Serundengnya juga gurih banget. Enak. Iya. Enak sih. Suami saya tuh di rumah jarang banget mas makan ikan. Soalnya kagak suka sama ikan. Kamu tahu nggak ini ikan apa? Coba tebak. Ini ikan goreng kan? Tapi beda ya sama yang biasanya mau masak di rumah. Soalnya ada crispy-crispy-nya ini. Kayaknya bumbunya tuh lama banget ya mas. Sampai meresap begini serundengnya. Bagi dong mas resepnya. Saya juga mau masak nih di rumah. Siapa tahu kan suami saya bisa suka kan sama ikan. Beli di mana? Di resto apa kak? By the way, ini prosesnya lama nggak sih? Jadi, ini tuh sarden ABC, siap goreng bumbu serundeng. Wah, kayaknya aku kurang update nih. Ini produk baru ya? Oh, ikan sarden yang biasanya ada di kaleng. Iya. Serius? Ini ikan kalengan? Wah, bisa jadi penyelamat buat bawa bekal ke kantor nih. Oh iya, udah include sama serundengnya? Udah, jadi Ica tinggal goreng aja. Serius, nggak usah ditambah bumbu apa-apa lagi? Ya, nggak usah ditambahin apa-apa, tinggal goreng, tinggal makan. Keren banget, tinggal goreng. Aku jagonya itu mah. Berarti kayak anak kos aku gitu bisa masak praktis, langsung jadi tapi rasanya seenak ini. Iya. Wow. Ini saya harus banyak banget stok nih di rumah nih. Karena kan kalau misalnya ibu rumah tangga pagi punya 2 orang anak ya, pasti kerjanya tuh banyak banget. Tapi kalau udah stok ini di rumah, bikin tambah nikmat nih nonton drakornya. Mama, Ya? masakin di rumah ya.